Blaženo počivši Prota Hadži Uroš Jovankin. Novac dušegubac. Večne istine koje se nalaze u Svetom pismu uvek će imati svoju vrednost i Sin Božji, Gospod naš Isus Hristos, ostaje nedostižni učitelj vere i morala kroz vekove. Zato blago onima koji slušaju reči Božje i trude se da žive po njima. Oni su i u oskudici sa malo zadovoljni, i u teškoćama pribrani, i u bolesti trpeljivi. Tamo gde nisu dopirali zraci evanđelske svetlosti, gde se raslo i razvijalo bez dovoljnog upliva vere i crkve, najčešće se susreću hladnoća, sebičnost, oholost i druge mane. Takvi ljudi ne mogu biti drugačiji stoga što im je njihov lični interes glavni cilj, a novac njihov glavni idol kome se klanjaju i kome služe. Sve ostalo je sporedno, pa i međusobni odnosi u kome preovlađuje hladnoća, mržnja i grubo iskorišćavanje. Oni se Boga sećaju jedino kada hule na njegovo sveto ime. Tu, u vređanju svetinje, najčešće treba tražiti uzrok sviju njihovih rđavih postupaka, kao i uzrok njihove nesreće. No čovek mora nekom služiti. Ako neće Bogu, on će mamonu, to jest taštini, sujeti, profitu, dinaru. Evo jednog očiglednog primjera. U jednom srbijanskom selu nastala je iznenada preorijentacija u zanimanju stanovnika. Dotle siromašno planinsko selo Kotraža, čiji su žitelji sa mukom obrađivali male parcele, sekli šumu i krišom u planini pravili ćumur, odjednom se pročulo kao veliki proizvođač krompira. Neki strani inženjeri saopštili su im da je njihova zemlja veoma plodna za odgajanje krompira. Pristupili su pokušajima i iznenadili se velikom prinosu. Sada zarađuju milione, proširuju stare i zidaju nove kuće, kupuju televizore i fiće. Omađijani vagonima prvoklasnog krompira i hrpom novca koji za njega dobiju, ljudi su i nesvesno postali njegovi poklonici. I što više zarađuju, sve se više klanjaju zlatnom teletu koje je iznenada izronilo pred njih u vidu ogromnog krompira, čiji pojedini primjerci dostižu i do 1 kilogram težine. Promenili su se, napustili su stare navike i običaje i prihvatili nove, zaboravljajući da se bez oslanjanja na stare, dobre temelje, bez pouzdanog morala u sebi, ne može daleko stići, jer materijalno blago, makar ono bilo i većih razmera, bez odgovarajućih
duševnih i moralnih kvaliteta ne vredi mnogo. Ne traje dugo i umjesto da usreći, novac može da upropasti čoveka. I tako se i u ovom primjeru, ko zna po koji put, ponavlja stara istina da je često novac dušegubac. Jedan otresitiji seljak iz Kotraže izjavio je novinarima: vala, kao što se nekad slavio Sveti Nikola i Sveti Aranđeo, treba mi, seljaci iz ovog sela, da slavimo krompir. Donese nam sreću u kuću. Ova izjava objavljena je u Ilustrovanoj politici broj 455 godine 1967. Da vidimo pratioce te nazovi sreće. Sa bogaćenjem počele su kao pečurke posle kiše da niču u selu kafane sa muzikom i pevačicama. Dobar deo zarade ostane tu u zadimljenoj prostoriji, ode na piće, čašćenje i pesmu. I dok žene, nezadovoljne, proklinju kafane i pevačice, pijani muževi im dovikuju: ćutite žene, pevačice donose sreću. Kome sad da verujemo? Da li onom prvom koji je rekao da se krompiru treba klanjati jer on donosi sreću, ili drugom koji veli da sreću donose pevačice? Ni jednom, ni drugom. Sreću Bog daje čoveku, kao što mu daje i život, i zdravlje, i sve što mu je potrebno, jer je on naš najveći darodavac sviju blaga. Svetiteljima i ugodnicima treba se klanjati, sveće prisluživati i Bogu se moliti, a klanjanje krompiru je idolopoklonstvo koje se protivi drugoj zapovesti Božjoj. Sva zemaljska hrana je dar Božji, kao što je i sunce dar neba, kao što su i kiša i rosa takođe njegov blagoslov. Za sve to Bogu treba da blagodarimo, njemu da se molimo. Sreće nema bez Božjeg blagoslova. Ako smo u miru sa Bogom i sa ljudima, ako nam je savest čista, ako sebi nemamo ništa da prebacimo, onda smo i srećni. Toga treba da su svesni i Kotražani i svi mi koji živimo od rada ruku svojih. Skoro svaka namirnica ima i svoga neprijatelja, pa i krompir ima krompirovu zlaticu koja ga uništava. Ne treba biti gord i uobražen, jer sve što lako dođe, može lako i da ode. Posle rodnih i plodnih godina, punih izobilja, često nastaju nerodne godine, praćene oskudicom i neimaštinom. Zato se ne treba zavaravati privremenim uspesima i ne izneveravati svog najvećeg prijatelja Boga. Držimo se novih puteva i starih prijatelja, veli naš narod. Budimo dovoljno duhovno budni i oprezni da nas, kako Sotona, ne omađija profitom i zaradom, uvuče u greh i porok, a napusti tek onda kada budemo potpuno u njegovoj vlasti, izgubljeni i bespomoćni. Nije sreća ni u žitu, ni u krompiru, već u duševnom miru. A duševni mir je dar Božji koji dobijamo po zasluzi. Teško nama ako zaratimo sa Stvoriteljem svojim, ako se suprotstavimo Božjoj volji i počnemo da živimo isključivo
po svojoj ljudskoj volji i želji. Ko se Boga seća, njega prati sreća, prava, istinska i postojana. Daj nam, Bože, takvu sreću.